Hello, mipi ho jingkah pha ti ding la ni alhangkai tan. Ni lhangkai pha tiu te o. Gari tol hi anom hih be. Ahah dan, tua hi adammo tabanga ka um chu. Jingkah le thing bag 25 kan ledoh chu. Athimil ka bah jing bou chu. Ni o cha hih be vo. Na, ni o cha ve kati na hi pon na. Leiset chunga ka seinom pen chu thil kibolna kitong jouse anom khat cha um poi. Kuki chate a dinga anom pen chu Pathen in natong dinga kivah a in sem u ahi. Sum themkhat income lhakhat na 5000, 10000 beh kinei hen lang. Phai le kilhou hen inkhon kibol hen lang. Ujoh lah ahilou le ju le va te toh na. Hiti chun inop nop kitong hen lang hile, hiche val a nom ding chu leiset chunga khat cha um talou. Ajeh chu, ka neo a kona lekha class 3 pass kahin, kahin Imphal a na. Hichea pat na, hai la hi ve. Ipi nang bol ham. Thu kasei, hung ngai to, na ya nom le hung ngai to ka thusei hi. Ajeh chu Imphal a hi hotel boy a kahung kipat na hin kum 12, 13 a pat na. Abana chu kan lelha a, rickshaw kan tol kit na, rickshaw kan tol chai a, ha mi thoi ta ngai to o. Rickshaw kan tol chai a hi, Thingneimi a kan lut mana eiva training kichai lou kahung nung jam a. Cha kipat sa chu hol jong kabol, kani le jong kabol, thing kilai jong katan, aban le bong jong kachin. Chule phai le jong kalhol lou jong kani khui. Bol mo, natoh kiti phon hi bol lou khat cha kanei tapon. Government side office lang ho chule class 3 pass a kiji in a upai pon natoh kiti phon hi bol lou kanei tapoi kiti le kijou lou mai thei o. Tua hi gari katol kit in auto a pat eco van, somo. Nom mong mong kit lou hi chang. Anom pen chu kisihna lou beh diuva chu. Income themkhat nei ding in hichea chu, thinglhang natoh ding. Na budu na kham a. Hiche val a leiset chu anom ding umpoi. Ahivanga school kai chapang nei mi nga mi gup ten chu ajo kit lou e. Hiche jeh a hi mi jouse sum a ngol a. Pathen deidei lou hetalou a na kimo toh toh jing ahitan na. Koima oimo ding chu umpoi. Hijongle government in min a law ho update, upgrade an bol a, 6P, 7P, 8, 9P an bol. Ahivang nikho tha khang talou. Hiche chu thing natong mite hin sum kimu jou talou ahi. Chate kisap lah jou talou, kisem jou talou ding. Hiche phat na chu mi jouse hi ahilou lam lam a sum ihol uva le chonset hi pung ani tina sum ngailutna mi jouse pul lhagam kiti chu. Ni nunung toh ahi talhon a chu na. Hichu hin tin, hi koima oimo ding umpoi, toh lou ding kilom a tong ho jong. Chule, leiset chunga hin natoh lah a anom pen vang chu, school kai chapang kinei hih hen lang nom tah in. Itoh kham kham kitoh hen lang thinglhang na hi kitoh na chi damtheina pen jong bu jong kidu ahi. Tua gari tol hi bu jong kidu le macha kinei anom lou. Sana min jang le ilo so ai tai. Ajeh chu, anom um talou hi. Hei phaten apha pha ngam vo thu kasei. Oi sala sei dik tila chapang lu khat na hin. Kalung kalho sumang doh vin. Macha sei ra ro tang e chan ngau te tuni no. Eiho group ma dinga, natoh hah le hah lou dan neo khat kan sei na si chu hitante. Ai kipai.